Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Джазыучу, журналист Шамалланы Медиха 85 джыл толгъанына аталып, республикан ара библиотекада аны китапларындан кёрмюч болду. Къарачай-Черкесияны халкъ артисти, кёп джылланы къарачай театрны сахнасына чыгъып, къараучуланы къууандырып тургъан Ижаланы Лиана джашаудан кетди. «Наркотиклеге къаршчы» деген темагъа аталып, Черкесск шахарны 11-чи школунда устазла, атала, анала бла наркодиспансерни законну джолун сакълагъанны тюбешиулери болду. Къарачай-Черкесияны махтаулу журналисти, СССР-ни радио, телевидениени айырмасы, джазыучу, публицист Шамалланы Медиха арабызда джашаса, 85 джыл толлукъ эди. Аны эсге тюшюре республикан ара библиотекасында китапларындан кёрмюч ачылгъанды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай халкъыбыз туугъан джуртуна къайтып келгенден сора ана тилде газетибизни, радиода къарачай тилде сёлешиуню орнуна салыуда бизни халкъыбызны онглу къызларыны бири Шамалланы Медиха Семенланы Хызырны къызы кесини уллу юлюшюн къошханларына бири болгъанды. Ата джуртуна уллу сюймеклиги болгъан, ана тилде назмула, хапарла джаза тургъан Медиха радиогъа ишге 60-чы джыллада кирип, ана тилде бериулени хазырлауну тамалын салгъанды. Халкъыбыз тыш джерлеге кетип, тили, дини, джазмасы тозурап джуртуна келген заманда ёсюп келген тёлю миллетибизни адетине, намысына, тилине, динине къайтарыуну юсю бла радиода бериуле этип, джырларын эшитдирип, адамланы кёллерин кёлтюргенди. Сабийлеге «Баппаханчыкъ», «Окъа бёрк», «Кичи батыр» деген башха китапланы да, назмуланы да джазады. Ала бла бирге башха китапларын да джыйып, выставка этгендиле библиотекада. Аны юсюнден айтады абонемент бёлюмню тамадасы Текеланы Люаза. Медиха Хызыровнаны эртдеден таныйбыз. Къуру мен тюл, библиотекагъа Медиха Хызыровна хаман къысха-къысха келип, мында выступать этип, китаплары да бизде бардыла. Медиха Хызыровнаны биз къуру таныгъаныбыз бла да къалмайын, аны хар сёзюне бек уллу магъана бере эдик, келгенине да, хар келгени сайын бир джангы зат айтып, къайдам, ол кеси джазгъан темаланы юсюнден бизге бир джангы зат айтып кетиучен эди. Аны китаплары, кесигиз кёресиз выставкада, бек онглу адамларыбызны юсюнден, ма Магомет Абдурзаковични юсюнден, къайдам, Кичи батырны юсюнден, Хайыркизовну. Хар тюбеген сайын мен андан бир джангы зат, бир иги зат, бир магъаналы зат эшитип тургъанма. Аны ючюн мен аны бек кёп кере эсиме тюшюреме, хар айтхан затын. Ол барысы да керек затладыла деп, ма бюгюнде мен аны бюгюн ангылайма. Медиха Хызыровна уже дунияда джокъду, а меннге ол юретген затла мени эсимде къалып турадыла. Мен эм бек сейирсиннген бир заты барды. Ол Чернобыльгъа барып, ол джангы авария болгъан заманда, анда отда, джалында айланнганына мен бек бюсюреу этеме. Аны бир заманда да унутмайма мен. Аналагъа бир себеп берир ючюн баргъанды ол алайгъа. Ол, мен ангылагъаннга кёре, андан уллу иш адам эталлыкъмыды джашауда, эталлыкъ тюлмюдю деп, мен кеси кесиме бек кёп кере соруу береме. Бери Медиханы кёрмючюне къараргъа белгили журналист, Россияны Джазыучуларыны союзуну члени, кёп джылланы «Къарачай» газетини баш редактор болуп ишлеп тургъан Какушланы Хусей Медиханы журналистика иши бла байламлы болгъанлай тургъанын айтады. Шамалланы Медиханы танымагъан джокъду республикада. Ай, Медет, ма бу арт кёзюуде джазыучуларыбызны, Медихача кючлю джазыучуларыбызны, журналистлерибизни сафы бек джукъарды. Ма бу арт къысха заман ичинде туура айтылып тургъан беш-алты джазыучубуз дуниядан кетди. Радиода ишлей эди Медиха. Менича джаш къауумну чакъырып, мында семинарла зат бардыра эдиле алгъын заманда, бусагъатдача тюл эди. Ол себепден ма алай кёрюп семинарда, Медиха радиогъа да элтип мени, сёз ючюн. Анда назмучукъларымы да окъутуп, андан сора да жаза тур деп, кёл берип, алай этип, неме этген эди. Ол Мадиханы эм иги затын мен алай айтайым, жазыучуча, журналистча, энди ол керти да адам айтырча, кесини орнун алгъан бизни литературабызда, къарачай литературада, журналистикада керти онглу орун алып тургъан жазыучу, журналист эди. Муну игилиги жаш адамлагъа да бирдей иги эди. Шара-шара, былай эркелете, юретип, алай этип тура эди. Адамлыкъ шартлары кёп эдиле, халаллыгъы, жумушакълыгъы, къайдам, ма аллай бир неме адам эди. Медиха жандетли болсун, керти да эсибизде, жюрегибизде жашарыкъды. Къарачай театрны сахнасында спектакльледе ойнап, миллетибизни къууандырып тургъан Къарачай-Черкесияны халкъ артисти Ёртенлени Борис Къарачай радиону бериулерине кесини юлюшюн да къошханды. Медиха адамлыгъы да болгъан, ариулугъу да болгъан, фахмусу да болгъан аллай жигит тиширыу эди. Жандетли болсун. Мен жылгъа жууукъну Медиханы башчылыгъы бла радиода ишлеп тургъанма. Манга келе эди да: «Борис, сен театрда ишлегенсе, кёп адамла таныйла, Къарт-Журтха бар, Учкекен жанына бар, къайдам, Преградна жанына бар. Анда адамла сени таныгъан этелле, хар не соруунга да жууап бераллыкъла. Бар», — деп, мени ары командировкагъа жибериучен эди. Биргеме ол замандагъы ол магнитофонланы да алып, барып къууанып ишлеген эм. Мен адамла бла сёлеширге сюеме. Бек жылы сёлеше эди, бек ариу сёлеше эди, ариу тил бла сёлеше эди. Да мен жашауумда Медихача былай сёлешгени да, къымылдагъаны да, къайдам, айтхан хапары да былай татыулу, ариу эшитилирча, кёрюнюрча аллай адамлагъа аз тюбегенме. Энди Медиханы иши бла, Медиханы оноуу бла, аны юретгени бла, ол да, жандетли болсун, Балуа да бек уллу болушхан эди. Аланы айтханлары бла хар эллеге барып, мен театрда кёрген къууанчымдан эсе, элледе айланып, белгили адамла бла тюбеп, аладан къууаннганым, аладан билгеним бек уллу манга насып болгъан эди. Медиха кесини чыгъармачылыкъ ишлеринде аллай темаланы сайлайды, аллай адамланы юсюнден жазады. Былай миллетибизге жарагъан, миллетибизге кёп игилик этген адамла. Сёз ючюн, ма Боташланы Магомет дейик, бизни генералыбыз Семенланы Владимир дейик. Ма ол китапла къуру бизге тюл, къуру къарачай миллетге тюл, башха миллетле да орусча окъуп билселе, бизде аллай адамла болгъан, къарачай миллет къаллай болгъан, ма Лев Толстой айтханлай, къаллай жигит адамла жашагъан, бизде ариу адамла жашагъан, билирге керекди бютеу дуния, мен акъыл этгенме. Медиханы китапларына къуру биз огъуна тюл, ма школда окъугъан сабийле да окъурукъдула, къарарыкъдыла, билликдиле, къууанныкъдыла. Аны китаплары ма школ программагъа кирликди, мен ангылагъанымла. Ол ёмюрлюкге къаллыкъ ишди. Медиха чыгъармачылыкъ ишинде радиоспектакльлени, жырланы да жазгъанды. Ала бюгюнлюкде радио-телевидениеде берилгенлей турадыла. Аны тышында халкъыбызны белгили композитору Къочхарланы Маратны «Айтугъан Къарчаны къызы» деген балетине либреттосун жазгъанды Медиха. Шаманланы Медиханы арт жыллада басмадан чыкъгъан «Бизни генерал», «Адепни сакълагъан насыпды» деген китаплары окъуучуланы къолларына тюшгенди. Ай медет, хыны заман арабыздан алып кетди Медиханы. Аны энтда басмагъа хазырлай тургъан талай иши бар эди. Ол жаш тёлюню бек сюе эди. Ариу халиге юретген китаплары бла бюгюн хайырлана, аны атын ёмюрлеге эсибизде тутарыкъбыз. Топчаланы Ахмат, Харченко Руслан, «Жангылыкъла». Хурметли жамагъат, энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Жазгъы кюнле жылыдан жылы бола, кеслерине кюч алгъа атлап келедиле. Тамбла республиканы жеринде къар, жангур да жауарыкъды. Орта тергеу бла кюндюз 3-4 градус жылы, кече 1-3 градус сууукъ боллукъду. Тау районлада уа алкъын сууукъду, къар жауарыкъды. Кюндюз 2-3 градус джылы, кече да 1-3 градус сууукъ боллукъду. Черкесск шахарда бюгюн тамблада джангур джауарыкъды. Кюндюз 6-8 градус джылы, кече да 2-3 градус джылылыкъ сакъланныкъды. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Он хорош собой. Его черты высечены самой природой, а врождённые величие, стойкость и благородство — ценность в любом городе и на все времена. Диван «Ричард» — сердце вашей элегантной обстановки. «Ангажемент», город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Классика жилых кварталов. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Садово-огородный центр «Симбат» предлагает всё для весенней посадки: семена, удобрения, укрывной материал, средства для весенней обработки сада. Ждём вас по адресу: Черкесск, Балахонова, 70. Телефон: 21 70 71. «Биберленд». Миру сыр. Внимание! Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Срочно! Продаётся офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Требуется специалист по работе в сфере коммуникаций на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и с широким кругозором, ждём ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист бла бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчёте пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчётности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 000 рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмюне ана тилин иги билген, кескин, ариу сёлешген журналист бла бериулени бардырыучу керекдиле. Ишге кирирге излегенлеге бизни телефонубуз. Къарачай театрны белгили артисти, кесини ариулугъу бла сахнагъа ариулукъ къошуп, уста ойнай халкъыбызны къууандырып тургъан Къарачай-Черкесияны халкъ артисти Ижаланы Лиана джашаудан кетгенине терен бушуу эте, джууукъларына, юйдегисине къайгъы сёз беребиз. Аллах рахмат этсин, джатхан джерин джумушакъ болсун дейбиз. Кёкде джарыкъ джанып джукъланнган джулдузгъа ушайды Ижаланы Лиананы джашауу. Аллах джандетли этсин. Халкъыбызны драма театрында бек уллу къоранч болду. Лиана драма рольланы да, комедияны да бирча ариу ойнагъан, терен фахмусу болгъан артист эди. Хар айтхан сёзю сахнада, хар бир атламы адамланы джюреклеринде терен тюшюп, кесине орун алып бара эди. Аны себепли болур эди, ол 50 джылдан асламны спектакльлада баш рольланы ойнап, къараучуладан кёп разылыкъ тапханды. Бу ачы иш болуп чыкъды, Медина. Ачы хапар болуп чыкъды. Къарачай театрдан энтда бир маджал актрисабыз, керти да пахмул актрисабыз керти дуниягъа кетди замансызлай. Энтда аны аллында этер ишлери кёп эдиле. Къараучуланы эслеринде болурла бу ойнагъан спектакльле. Ала, былай алып къарасанг, Мамчуланы Динаны «Мурат бла Зумрат» дегенде, Алан патчахны немеси болуп, бийчеси болуп, юй бийчеси болуп, царица дейди, сёз ючюн, аланского государства. Алай ойнагъанды. Экинчи спектаклинде «Аланны батханы» дегенде да аллай рольну ойнагъанды. Ол былай патчахланы юй бийчелерин ойнаргъа джараулу аллай актриса эди. Андан сора «Акъбийче бла Рамазан» деген спектакльде ол Акъбийчени анасын ойнап, аллай спектакльде адамла джылап чыгъа эдиле. Ол кюлкюню да, джылауну да ойнагъан, трагикомедия деген чотну иги бардыра эди Лиана, сёз джокъ эди. Комедиялада да кёп ойнагъанды. Сора ма бу француз комедиялада, испан комедиялада, итальян комедиялада да баш рольланы ойнап, кеси былай ол, неме, акъсюек дегенча, кесини джюрютгени заты да, алиетни керти да окъуп чыкъгъаны да иги болгъанды. Къызыл дипломну алып чыкъгъанды. Театрны джумушуна, къарачай театрны джумушуна юлюшюн къошханды. Эм уллу джумушу, эм уллу иши аны «Электра» деп, греческий авторланы, аны орус тилге салгъан эк биз, анда Электраны бу ролюн ойнап, аны бла биз Москвагъа баргъан эк. Москвада да бек бир сюрюу этген эдиле. Ол а керти, немеди, трагедия дейле анга. Аны салмагъан аллай театрла аздыла, бу греклени немелерин салмагъан, трагедияларын. Ол спектакльде да иги ойнап, кесибизни иги кёргюзтюп, алайды да, репертуарыбызда кёп юлюш бергенди, кёп юлюшюн къошханды. Къыйналдыкъ, не этерикбиз? Джашау барады. Бу ол бизни эсибизде боллукъду. Джандетли болсун, джатхан джери джумушакъ болсун Лиана харип. Ма бу шекет бла бир джанкъоз келтиргеннге патчах къыз аллай бир алтын берликди да. Алтын, алтын берлик. Да бу къышны тамам къыяматыды ма бусагъатда. Чилледи. Сора чилледе джанкъозланы къайдан табарыкъса да, бир айт. Аннека, да аллай бир алтын ючюн мен ма былай къар кюртлени ма былай къолум бла къазып излерме джанкъозланы. Къайдады мени тыйын тонум? Берчи бери, дженгил. Бери, я. Шашханлыгъынг бар, бир айт. Сора сени бу къыяматда ким иерди да чегетге? Теримисе? Да сора кесинг бар, Аннека. Кесинг бар. Ма былай джылы юйде уа тылыны ким да басарыкъды? Анга бир къара. Мен бир къарт къатын. Энди мени чегетге ийип, астагъфирулла, юшюп къалсам, не этериксе, бир айт, не? Туугъан анангы джазыкъсынмайса, не? Джазыкъсынама, Аннека, джазыкъсынама. Алай а ма былай четен бла бир джанкъозну алып, патчах къалагъа хар джыл сайын да барып турургъа джол чыкъмайды да. Ма былай четен бла бир алтынны кёзюме кёрюнсе, ма былай чыртдан да кишини ма былай джазыкъсынныкъ къарыуум джокъду, Ання. Ма былай джылычыкъ кийинип, ма былай барсанг, чыртдан да джукъ боллукъ тюлсе, Аннека. Биз адамны сау заманда этген иги ишлерине кесине тыйыншлысыча сый-махтау да бералмайбыз. Кеси дуниядан кетсе да, Лиананы сахнада ойнагъаны, аны ариу сыфаты эсибизден кетмей, кёз аллыбызда сакъланныкъды. Заман, заман, алдау заман. Бурулуп ызына къараргъа излемеген заман. Къара чачны агъартхан, нюрлю бетни онгдургъан буз джюрекди бу заман. Лиананы огъурлу тюрсюню, терен акъылы, сейирлик фахмусу хар атламында, айтхан сёзюнде, этген ишлеринде танылады. Халкъны сыйын, намысын мийикге чыгъаргъанлай тура эди. Шыбланы къара кючюне кесин хорлатып, къарачай театр искусствону бир бутагъын кесип, айтыр сёзюн айтып бошамагъанлай, замансызлай кетген Лианагъа уллу бушуу этебиз. Аныча адам баласы ёмюрлюк болаллыкъ болмаз эди. Алай а ёмюрлеге джашарыкъды аны аты. Лиана джарыкъ адам эди, тюзлюкню, кертиликни сюйген адам эди. Сора мени ишим меннге чырт заран салмагъанды джашауумда. Мен разыма ишиме деп, аны алай айтхан бир сёзю бар эди. Ойнагъан ролларына бек джан сала эди. Лиана фахмулу къыз болгъанына шагъатлыкъ этгенча, ол назмула да джаза эди. Аланы да кеси окъуп, адамланы къыйын кюнде кёллерин кёлтюрюп, джашаугъа кёзлерин ача эди. Эшитемисе, алан, меннге бир тынгыла. Аулагъанма кёп джерлени дунияда, бу джерледен сейир кёрмегенме мен. Керилип джашайса къудуретде сен. Заман чарх бурулад, адамны тюрте, къартды, джашды демейди, от тюбю эте. Мияла ачад, алан, адамсан сюек, джюреги, хауасы деу эмен терек. Кёп къралла кёргенме, адетле, тилле. Адамла ханслачалла къая тикледе. Бири суу излейди, бири хауаны. Мунга уа керекди кюнню таягъы. Соргъан соруугъа джууап аякъ тюбюнгдеди. Аякъ тюпге къарасанг а, кёргенинге кюл. Бурху бала таза къумдан ишлегенди кёл. Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Черкес шахарда билим алыуну аралыгъы 11-чи номерли орта школда «Мен наркотиклеге къаршчыма» деген темагъа аталып, атала, анала, устазла бла республикан эмда шахар полицияны, наркодиспансерни, дин къуллукъчуланы тюбешиулери болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бюгюнлюкде наркотиклени кёп тюрлюсю джайылгъанды. Алгъын джыллада къуру наркотик хансланы джыйып, тютюн ичип тургъан эселе, энди ички суула, наркотиклеча, адамланы башларын къатышдыргъан лимонад суула банкачыкъла сатыладыла тюкенледе. Аны бла къалмай, спайс, снюс, дагъыда алагъа ушагъан конфетлеча этилген, сабийлени саулукъларына къатылгъан наркотиклени чыгъарадыла. Бизде болмасала да, тышындан келтиредиле. Гитчеликден аллай затлагъа юренип ёсген сабийле уллу болсала, саулукълары болмай ауруйдула. Бу затлагъа уллу эс бёлюп, джууаплы къуллукълада ишлегенле Черкес шахарда орта школланы коллективлери бла «Мен наркотиклеге къаршчыма» деген темагъа аталып, хар къуру да сабийле бла устазла, атала, анала бла законну, джорукъну сакълагъан къуллукъчуланы тюбешиулери болгъанлай турады. Бюгюн шахарны 11-чи номерли школунда уллу джыйылыу болду. Бери Черкес шахарда полицияны акъылбалыкъ болмагъан сабийлени хаталарына къарагъан бёлюмюнден, наркотиклеге къаршчы бёлюмден, СПИД аурууну аралыгъыны психологу, наркодиспансерни къуллукъчулары, православ эмда ислам динни къуллукъчулары келген эдиле. Аланы хар бири джыйылгъан атала бла аналаны, устазланы аллында: «Сабийлеригизге сакъ болугъуз, наркотиклеге къаршчы туругъуз», — деп сёлешдиле. Наркотиклени проблемалары бек уллуду. Биз аны ючюннге школгъа разный ведомстволадан адамланы чакъырып, сёлешип, айтып, родительлеге юретип турабыз. Сабийле 8 джылдан, 9 джылдан, 10 джылдан башлап конфетчиклеча разный снюсла, спайсла употреблять этедиле. Аны ючюннге биз проблеманы юсюнден, хаман айтханлай, хаман устазлагъа, аналагъа, аталагъа да айтханлай турабыз. Бери джыйылыугъа келген Черкес шахарны имамы Катчелени Казим хаджиге тюбеп, ичкини, наркотиклени сабийлеге уллу зараны болгъанындан ушакъ этдик. Ма бу джыйылыуланы этерге керекди. Къуру школлада тюл, къуру школ бла бошалмайды. башха джерледе да, къайдам, муну ангылатыргъа керекди бир-бирибизге. Бу бары да ичкини юсюнден барады былайда сёз. Бир сёз бла айтсакъ, ички адамны эсин алджашдыра эсе, эсин тас эте эсе, ол затны азы, кёбю эте эсе, аны азы да харамды. Бир къауумла айталла, айранда да барды градусла. Сора аны да ичмезгеми керек, дейди. Айрандан, энди мен элде ёсгенме, айрандан бир да уллу хапарым барды. Айрандан эсирген адам мен эшитмегенме. Айрандан адам эсирмейди. Лимонадны дейле. Лимонадда да къошулады да, андан да эсирмейди. Амма бюгюн кюнде, сёз ючюннге, кёп адам айталла, ма бюгюн былайда да айтдыла, ол энергетикле дегенча. Къайдам, башха ол мен билмеген да аллай затлада, аланы ичлерине башха затла къошулгъан этелле, дейди. Адамны анга юретирча, адамны эсин тайдырырча. Къарыусуз адамла уа тёнгереп да къалалла, эс ташлап къалалла, бир эртденбла сёлешилгенин эшитдигиз былайда. Мени имамча, апендича тилегим аталагъа, аналагъа: сабийлеригизге сакъ болугъуз. Сабийле, эм уллу рысхы сабийледиле, эм уллу байлыкъ сабийледиле. Бу затны эсгерейик, бу затха сакъ болайыкъ. Аллаху Тагъала барыгъызны да юйдегигизден, сабийлеригизден къууандырсын. Кязим хаджи айтханлай, эм биринчи сабийлеге джууаплы атала бла аналалла. Школгъа бардымы, дерслеге кирдими, окъудуму, ингирде, орамында айланнган сабийлеге къошулуп, хатагъа тюбедими деп, ызындан къарагъанлай турургъа кереклиди. Ма затда бек тюз айта туралла. Энергетиклени юсюнден да, наркотиклени юсюнден да. Сабийлени бошай туралла. Наркотиги да, энергетиги да бек аман затлалла, бек худжу затлалла ма. Ма аланы къурутургъа керекди дуниядан ма. Барыбыз да бирлешип ма. Сабийлерибизге сакъ болургъа керекбиз ма. Сабийибиз къачан келеди юйге, не ишлейди ма, не ашайды, не ичеди, анга хапарлы болургъа керекбиз ма. Аны ючюн айтханым, хар кюн сайын сабийибизден хапар, белги болургъа керекбиз ма. Сабийле кече къайда къалалла, къайда туралла, къачан къайталла ма, не ишлейле, дерслерин ми этелле, ёрге-энишге ми айланалла ма. Ма аны барысын да ата-анала билип, ызларындан къарап турургъа керекди. Ол сагъатда сабийлерибиз да иги болуп, саулукълары да бошалмай, къралыбызгъа да тынчлыкъ боллукъду ма. Къайдам, хыны бла, къычыргъан бла, неме этген бла бир зат неме этерик тюлдюле, была бир зат да аллай неме эделле. Ариу айтып, барысын ангылатыргъа керекди. Игигин бла аманын ангылатыргъа керекди сабийге ма. Ол сагъатда ангылатсанг, былай белгили болурча, ол сагъатда уже сабийинг тюз джолда барлыкъды ма. Сакъ болургъа керекбиз барыбыз да. Аны ючюн дейме, хапарлы болургъа керекбиз. Сабийибиз ким бла айланады, къайда айланады, не ишлейди, къачан келеди, кимди нёгерлери, къаллай нёгерлери бардыла. Сабийни чыртдан да бошларгъа боллукъ тюлдю. Школда устазла бла бирге атала, анала да сабийлеге къараудан джууаплылыкъны юлеширге тыйыншлыдыла. Бюгюнлюкде тюкенледе сатылгъан энергетик суула, спайсла, снюс деген конфетле, дагъыда ала кибик башха затла сабийлени саулукъларын бошайдыла. Аны себепли сакълыкъ къайда да, кимге да керекди. Чотчадан Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кюрешейик.